Çamaşır makinesinde sıkışıp kalan kadını kurtarmak isteyen adam ilk önce kadını ne kadar çektiyse kadın makineden çıkamadı. Daha sonra ip yardımıyla yapmayı denedi. Yine olmadı. Son çare olarak ne yaptı biliyor musun? Sana videonun sonunu göstereceğim ama ilk önce hangi takımı tuttuğunu söyle. Fenerbahçe'yi seviyorsan kanala abone ol. Galatasaray'ı seviyorsan videoyu beğen. Beşiktaş'ı seviyorsan yorum yap. A milli takımı seviyorsan hepsini yap. İşte videonun sonu.